Usapho lwakwaMthembu lulinde ngaphandle kwamasango esibhedlela sabucala eMalahleni, amaxhala ephantsi kulandela ukudlula kwexesha elinzima. Yes, he's in ICU. He can talk. He's recovering very well, and he's under good hands. Ngokwengxelo yamapolisa, le yindawo lwenzeke kuyo udubulo lwaseMpumalanga ngecawa. Le ndoda noogxa bayo abane baye kwimoto kaMthembu emva koko benyanzela abantu abathathu abebelapho ukuba babanike izipaji kunye noonomyayi, ze babaleka ngenyawo emva koko. UMthembu elimele enjalo ukwazile ukuqhuba imoto ukusuka kwindawo yexhwayelo ukuya kwisibhedlele esikufuphi. Ziyabethana ke izimvo ngonobangela wesisehlo. I-ANC ithe yalumkisa ngento ichaze njengeengxelo ezilahlekisayo nezithi esisehlo sayamene nezopolitiko. Ithi ezingxelo zijolise nje ekuhlweleni udideko nokuswela ukuthembana. I will assume it was a robbery. The political part of it, I cannot comment. I think the right person to talk about that is him himself. But from what we have seen and heard, we think it was a robbery. Amaphoyisa athi aphanda ityala lokuphanga kuxhotyiwe kwaye angongeza namanye amatyala. Ndingusikelelwa Geya, eMalahleni.